Ah, bonjour na amesiame, ɖeko eke miagbɔ ɖe? J'espère que amesiame fɔ nyuie ɖe. Ok. Ah, c'est toujours conseil d'amis. Eko, miabe activité wo. J'espère que mi le dzi. Ok. Ah, sigbe ɖeke ke mi se na ŋkɔ nye kokoko eh, matea gbava gbava ma ɖewo ku mi. Hmm. Parce ne eh, Egblɔna bena ne enu susu ɖe va tame na wò ame ku nɔviwò donc nene be ne ok ne masɔ yi edzia matin míɖo la nya bena agbea blewue míawɔ mía nɔewo me. Parce ŋkɔ ame ɖewo fɔ matin Togbɔ be womlé dɔ ye wole kɔdzi o ye fifi ye wole prison nɔnɔme buwo wogbatrɔ sɛŋ wu le wa le moment ya me ke mele ƒoƒom na mia. Donc nuwo kpata ayi dzedze blewu kleva be míasɔ nɔnɔ. Elabe ŋkɔ Mawu ve wò nua, Mawu ve nuwòa, meve nunye o. Mawu ve nuwòa, meve nunye o. Nye mía kpata ye Mawu ve nu ɖe dzi o. Nu ke ŋdzi la gblɔ ma. Donc le míaƒe afɔɖeɖewo gbɔa, míanɔ attention viɖe. Parce que ŋkɔ gaɖomea, mídzina ɖewo facilement ye míkpɔnɛ vɔa ye nuwuwua meva nyɔna o. Ɛhɛn donc nu ke ŋuti mígblɔ bena míanɔ attention na míaƒe nuwɔnawo, míaƒe afɔɖeɖewo, míaƒe nuwɔɖiwo me. Míanɔ attention. Ye en plus eƒe gbɔna ŋutɔ minya comme d'habitude ne eƒe gbɔna nu gbegblẽwoe dzɔna, enu manyomanyowoe dzɔna. Ta eƒe gbɔgbɔna ya ŋdi be ame sia ame newɔ blewu ne wòate ɖui. Ok, akpe na ame sia ame. Mile dzɔ.